Kardom don marli, non nangkeleji achiklo, mate Thangthang achiklo, niphai hini, mate 2nd February. Labangso arni Nijang Karbi Anglong Phelangpi along PGR, VGR aphuthak akachesong doji lapen laso aphuthak rat amei pi padoji pusi Karbi Anglong adangpi ta pangdak ponlo. Lasi laso along ongdung atum nangkarju dolo. Chetongdun nangji ma, chetongdun nangne ma pu nangkarju dolo. Lasi laso along nelihin pen klardak alamthe pulotangte lake chetongdun vek nangpo pusi neli kachinghon Karbi arat kedo-an, anparta inglong arat kedo-an aphan pachinilo, lapen choningri ta choningri padikrimlo. Lapen ongdung atum akaphere dolo. Komatne komatne atum dunri pu kaningje dokok pusi pulo, lasi laso along nelihin pen kipuji pu abangke kachesong atum ke phereredet nangji. Ilitum lam lin pame nangpo. Akechok ma, kechokche ma. Jongsi ilitum keklem pen akechok pulotangte ladak ke kaphere nangji athai avelo, katherak nangji athai avelo. Lasi PGR, VGR along kedo-an kave-an akeche kebe konat mana aso atum aphan tharli nangji pu ke dak ke laso akemang kethang akechokche ta avelo, lake mepik alam lo. La tharli vek nangpo apotsi ilitum labangso kachesong along ke ilitum chetongdun vek nangpo. Bangjok abangphu le nangkhangdun seta ilitum arjujedet nangpo. La eviction mate katharli PGR, VGR along det kali, along kaprek kaprek along sitame tharli vek nangji pu labangso akemang ke lake pleng vek nangpo. Ilitum kadokave ta lake korling si lake dover nangpo, plengple tik abangke. Lasi komatne komatne jongsi kaphere dokok, labangso amei along chetongdunlo pulotangte arpu pen nangthanpet tahai, nangpasuntuk tahai, matangte akaprek kaprek lapuson akangsai dokok tahai pu kaphere jongsi do pulotangte jasemet APHLC asong along keklem abangphu bangphi mate kacheto abangphu bangphi atum labangso kaphere dokok pulotangte nelihin pen kipuji abang lahelo. Nanglitum thangta phere nangnelo. Nanglitum aphan thang akangsai ta avelo. Lapen jongsi akangsai ta dokok pulotangte nangkarchakdunji atum ke neli pen kechenglok, dak klemrappet abangphu bangphi atum dolo, nanglitum aphan nangkarchakji atum dolo. Seta athepi abang lahelo, kachesong lapen kemang abang pleng nangpo, lapen kachesong abang ingtontedet nangpo, lapen ilitum pherere pin pensi la pachun nangpo. Lasi kapajutsi alam ke lahelo, niphai hini Thangthang achiklo mate 2nd February arni Nijang Karbi Anglong Phelangpi along PGR, VGR aphuthak akachesong rat ameipi along abangke ilitum Karbi arat pen kechenglok, inglong arat kedo-an sitame labangso arni abangke lake chetongdun vek nangpo, pherere pin lapen therakre pin pen. Lapen APHLC asong along klem abangphu klem bangphi atum an sitame, lapen kacheto abangphu bangphi an sitame, labangso arni ke pherere pin, therakre pin pen ilitum sitame chetongdun nangpo. Lahelo nelihin pen klardak alamthe ke. Kardom.